Yma yn Wrecsam, rydyn nhw'n ynfalchio yn yr iaith Gymraeg, treftadaeth a diwylliant Cymreig, ac yn falch o gyflwyno ein darpariaethau gofal plant cyfrwng Cymraeg. Rydym yn blaenoriaethu ymdeimlad o berthyn ein plant ieuengaf. Mae cynefin wrth wraidd popeth a wnawn. Darperir gofal plant ac addysg cyfrwng Cymraeg o ansawdd uchel yn y cylchoedd meithrin ar draws Wrecsam. Mae'r ymarferwyr sy'n siarad Cymraeg yn meithrin perthnasoedd cryf ac ymddiriedus gyda'r plant a'i teuluoedd. Gan sicrhau lefelau uchel o lesiant tra'n trochi'r plant yn yr iaith Gymraeg. Daw mwyafrif o'n plant o gartrefi di-Gymraeg. Nid oes rhaid i chi fedru siarad Cymraeg i anfon eich plentyn i gylch meithrin. Mae llawer o fanteision i fod yn ddwyieithog. Mae ymchwil yn dangos gall plant sy'n siarad dwy iaith fod yn fwy aml bwrpas, yn meddu sgiliau meddwl fwy creadigol, ac yn dysgu ieithoedd eraill yn rhwydd. Mae plant ifanc iawn yn naturiol chwilfrydig, a byddant yn barod i ddysgu ac addasu i iaith arall. O fewn y cylch, bydd plant yn ymddiddori ac yn cael eu hysgogi i ddysgu a datblygu ar eu cyflymder eu hunan, mewn awyrgylch Cymreig falch. Anogir annibyniaeth a hyder wrth ddysgu'r Gymraeg. Mewn cylch mae plant yn dysgu wrth chwarae. Cant gyfleoedd i archwilio, ymchwilio, gwneud dewisiadau, datrys problemau a chymryd risg. Hyn oll wrth gael ei trochi yn yr iaith Gymraeg. Bydd plant yn mwynhau rhannu straeon, dysgu caneuon a rhigymau Cymraeg. Gallant gwneud ffrindiau a chysylltu gyda phlant eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Bydd y plant yn actif ac yn cael hwyl y tu fewn a thu allan. Am ragor y wybodaeth am eu lleoliadau cyfrwng Cymraeg a sut i wneud cais am le, cyfeiriwch at wefan Cyngor Bwydeistref Sirol Wrecsam.